Konráð Valur Sveinsson, Íslandsmeistari í 250 metra skeiði á kjarki frá Árbæjahjálfu, tíman 21.66, til hamingju með þetta, Konráð. Takk fyrir það. Eru þið ósigrandi í þessum greinum þegar kjarkur? Eins og ég er í ár er þetta búið að lukkast alveg virkilega vel hjá okkur og munurinn á því núna í ár og eins og í fyrra er að störtin okkar eru miklu betri. Mm-hmm. Þannig er tölvöld mýkri niður og ég er bara ógeðslega gaman í að keppa á honum í básunum núna. Mm-hmm. En þeir eru búin að gera minna því að keppa á honum í 100 metrum. Einmitt, númer hvað er þessi Íslandsmeistaratitill, manstu það? Þetta er á 4 árum með þetta 11. hjá okkur tveim saman. 11. Íslandsmeistaratitillinn? Já. Það eru fáir knapar að verða sigursælli en þú í skeikrinum, Konráð, þrátt fyrir ungan aldur. Þetta hlýtur að krefjast undirbúning, þetta er ekki bara tilviljun. Hvað ert þú að gera sem aðrir er ekki að gera? Ég þjálfa hann gífurlega mikið og svona liggi yfir honum. Náttúrulega minn helsti hestur, þannig að það kemst ekki mikið fyrir annan. Hvað hérna, einn af landslíksknöpunum, hvað ert þú að stefna mig út á HM? Er kjarkur í boði það? Nei, ekki eins og ég er. Ekki að svo stöddu á þessu ári. Við erum ennþá nokkra hluti ógerða hérna í Íslandi, allavega hana. Það er ég með annan skeiðist, losta frá ekru. Mm-hmm. Sem ég er búin að gera mjög góða hluti í 100 metrum og geðingaskeiði. Mm-hmm. Þannig að stefnan er sett út með losta í ár og aðflokksigur næsta ári á kjarki? Já, það er svona bara að setja smá vigt á hann maður. Takk alveg að afloka á þetta. Já, líst mér vel á. Til hamingju, Konráð, það er 100 metrar á laugardaginn, þú ætlaðir að sjálfsögur sigur þar líka eða ekki? Eða ertu kannski ekki með kerk þar núna? Ég er með kerkskráðan og losta í bæði, sko, og svo er ég með losta líka skráðan í geðingaskeið. En út að þetta er samdægur, náttúrulega, þá getur það hrókast eitthvað til. Takk fyrir spjallið, Konráð, og enn aftur til hamingju. Takk fyrir það.